Sir. Hwnkhe ang se tini ang nokho kata. Ang se ano rom phero, rom phero, buku muthu bai pala hangka. Hwnkhe ang samile hangka bo ano tamsa lekha maijang. Ani tir tamsa lekha ang nai thango do. Hwnkhe bo nai thangkai bo nugwi rikha ta ano. Bo theka ang ba khojak khamla sa. Tamni bagwi nwng sisi khibai kha ani kamchwlwi bebak no borok. Hwnkhe tamni bagwi nwng muthu bai talango borok. Tamni bagwi nwng chiri khokliya? Sabo? Nwng? Bukhugo chiri muthubjak bai khe chiringnai sa, sir. Bai khe ang chiringnai hino. 4ta rogo nwng biyang thangmani abo? Sutunya nokhomani chwng chuak nwnglaimani dolno. Hwnkhe suti nokhomani ang bo bongno saimaya ta sir. Amsa anse bukhuk muthubwi tela hangkai labar bwkha. Bo thangwi se ang yok su. Hwnkhe kamchwlwi kunchwlwi sisi sibai kha borok. Nini bukhuk se muthubjak hwnkhe bahai khe nono phai bachiri phaikha, bahai khe saimaya? Bo da? Ang kisa o bai hinwi ringkha ta ang borok. Akon o bai to hwnnani phano nini bukhuk se ri rijak hwnkhe bahai khe khwnakha bo? Bo da? Bo thangkha do. Tamo twi phailiya hwn thangkha. Sir, majen ani yo kota hwnkhe thangkai bo tamo majen phailiya hwn naio. Thangkha do, ka nuguri kha ta ano sir. Nuguri kha khe bo, nuguri kha ano khengri kha. Ang om saimaliya bo tamjak khaijak ang saimaliya. Hwnkhe ang phaikha bo ano khengri kha. Bo thangkha se ang yok. Ang kamchwlwi kisi thangbai kha. O chwla rok bai no da nanglaimani? Dol no. O chwla rok bai nanglaio? Norok swkang bairani simi salaijak da nanglaina ni hinwi? Sal rok ni simi. Hwnkhe bahai khe sok phaikha? Oro da, dol kaisa ni phaio. Saboni dol? Bini. Saboni? O phainai rok ni ta dol kaisa ni, dol khaino nung lai khe chalai khe. Abono a phainai rok tabuk nono rape khaina nainai, aborok bai nwng dol da? Dol ya, ang si, ang bor bai dol kwrwi. Hwnkhe bahai khe sini lai khe ba? Sabo, cha nung lai khe, ko lai khe, ang si kunya nogo thangkha ta sa. Nini bung tamo? Basanti. Bo parani? Ukuwa, o. Duronto ang hamjak thango. Harani bo ko tongo do, ang chamiri tongo. Bwsa bwrwi tong ta, kaya khuta cha, hamjak kai tongo jaksi. Nwng tabuk tamo naisa di? O chai katham rokno nwng tamo khlainani muchung? Bongno da? Sadi tamo khaina muchung? Sir, sir nok se talangna muchungo ba tang khaisingno sir. Talangna muchungo hwnkhe se? Nok se. Kalangna muchung khe kalang thangnai? Ha? Kalangnani hwnkha khe norok. Omo hai akol tang sidi hwnwi sadi sir. Omo hai rok tang sidi hwnwi norok phiyok rw sidi.